ບ້ານ. ครับ ສຳລັບພໍ່ພີ່ນ້ອງຜູ້ທີ່ຢູ່ໃນບ້ານ ຄັບ ມື້ນີ້ກະຖືວ່າໄດ້ນັດໝາຍເວລາ 19 ນາລິກາ ກະຈະໄດ້ທຳການເອົາຫໍກະຈາຍຂາວ ຄັບ. ອັນນີ້ກໍຄືປະເພນີທຳບຸນເບີກບ້ານຂອງຊາວອີສານ ຫຼືບຸນເດືອນຫົກ ບຸນບັ້ງໄຟ ເພິ່ນຮຽກວ່າບຸນເບີກບ້ານ. Tejavaro dhammapūjā mahāpañño saṅghapūjā mahābhogavaho buddhañca dhammañca saṅghañca iminā sakkārena buddhassa pūjema. Iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāma. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā. Avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne,